Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no yog xov tooj cua suab xa txoj moo zoo nyob rau KJAY 1430 AM. Kuv yog Txawj Npis Hawj, zoo siab tuaj ntsib nej hmo no. Ob peb lub as thiv tom ntej no kuv yuav coj peb sib cog kawm txog tsib yam lus sib hlub uas ob lub xyoo kuv twb coj peb los kawm tag lawm, tiam sis mas kuv xav hais tias ntev lawm thiab, ces cia peb rov qab los review lossis rov qab los mus saib ib lwm ntxiv, rau qhov thaum koj rov qab los mus saib ib lwm ntxiv mas koj ho yuav kawm tau ntau yam tshiab ntxiv thiab. Rau qhov peb ua neej nyob ces peb yeej hnov hnov qab li thiab, ntau yam peb twb kawm tag los peb hnov qab tag lawm. Tab sis mas yog peb rov qab los review, peb rov qab los saib, peb rov qab los mloog, peb ho rov qab los kawm dua, lossis yog tej phau ntawv koj rov qab los nyeem dua no ces nws rov qab uas tej yam uas koj hnov qab lossis tej yam koj twb ho tsis pom zaum xub thawj, koj ho pom dua tshiab zaum thib ob lossis zaum thib peb. No ces kuv thiaj li pheej hais rau peb cov niam txiv hais tias yuav tau yuav tej CD lossis tej kab xev uas qhuab qhia txog txij nkawm sib hlub lauj lossis qhia txog Vajtswv txoj lus lauj, es nyob nyob koj rov qab muab coj los mloog ces koj kawm tau ib yam tshiab los mus pab koj lub neej ces txhawb koj lub neej ib tom ntxiv. Ces yog li lub as thiv dhau los kuv twb coj peb saib me ntsis txog lawm, hais txog lub neej txij nkawm thiab introduce peb rau tsib yam lus sib hlub. Ces hnub no kuv yuav coj peb los mus saib yam lus sib hlub thib ib. Mas yog li Doctor Gary Chapman nws yog tus sau phau ntawv hais tias The Five Love Languages lossis nws sau txog tsib yam lus sib hlub no. Doctor Gary Chapman yog ib tug tub txawg tub ntse, nws kawm tiav los mus kho txij nkawm lub neej sib hlub, nws kuj counsel ntau khub niam txiv, es yog li nws thiaj dhau los mus ua ib tug tub txawg tub ntse qhia txog txij nkawm lub neej sib hlub ntag. Nws sau ntau phau ntawv thiab nws tsim tsa tau ib lub Marriage and Family Life Consultant Center uas yog ib lub qhia kom cov txij nkawm txawj sib hlub txawj sib hais lus. Es yog li nws yog ib tug uas muaj koob nto npe zoo heev. Yog li kuv yuav siv nws phau ntawv The Five Love Languages lossis tsib yam lus sib hlub no ho los mus qhia rau peb cov Hmoob thiab saib yog dab tsi, es kom peb ho paub txog, peb ho kawm tau ntau yam lossis qee yam los mus pab peb lub neej txij nkawm kom muaj txoj kev sib hlub. Ces ua li yav dhau los kuv twb hais lawm os, cov principle nyob rau hauv phau ntawv no lossis qee yam peb yuav kawm no, nws tsis yog pab rau peb cov txij nkawm xwb, tiam sis mas nws yeej pab rau txhua leej txhua tus li. Koj siv cov principle no los mus hlub koj tej me tub me nyuam yeej tau tib si, los mus hlub kwv tij neej tsa yeej tau tib si, hlub lwm leej lwm tus tau tib si, tsis yog hais tias txij nkawm xwb. Tiam sis mas yeej yog sau rau txij nkawm tag, tiam sis mas cov principle no nws yeej pab tau peb hlub lwm leej lwm tus, tsis yog txij nkawm thiab xwb. Ces yog peb ua zoo kawm thiab peb kawm tob zuj zus ntau zuj zus ces nws yuav pab txhawb peb. Mas yog li ruaj siab hais tias qee yam peb yuav kawm ob peb as thiv tom ntej no kuj yuav pab peb ntxiv thiab. Yog li hnub no kuv xav coj peb los mus saib txog yam lus thib ib yog dab tsi. Mas Doctor Gary Chapman nws thiaj li hais li no hais tias peb ua neej nyob rau txoj kev sib hlub mas ib leeg nyias hais nyias ib yam lus. Vim hais tias ntau zaug peb loj hlob los ces peb, ua los hais peb niam peb txiv nws kuj cob peb txawv li lwm leej lwm tus cob lawv tej me tub me nyuam, thiab lub society lossis nyob rau lub teb lub chaw uas peb nyob no mas tej zaum nyias kawm tau nyias ib yam hais tias txoj kev hlub yog zoo li cas. Mas yog li vim li ntawd thaum peb los mus sib yuav ua txij ua nkawm ces ntau zaug peb thiaj li hais lus tsis sib thwj tsis sib haum. Kuv hais kuv ib yam lus sib hlub, koj hais koj ib yam lus sib hlub, koj to taub lawv ib yam, kuv to taub lawv kuv ib yam. Ces ntau zaug kuv twb xav hais tias kuv hlub koj tiam sis mas koj ntes tsis raug li, qhov kuv ua ntawd tsis txhawb koj. Ces kuv thiaj li hais li lub as thiv dhau los, peb ib leeg mas nyias muaj nyias ib lub taub roj uas yog ntim txoj kev hlub rau hauv. Ces yog thaum twg yus tus txij nkawm nws pheej tsis ntxiv txoj kev hlub rau yus ces yus lub taub roj ntawd nqig tag ces thaum ntawd ces yus lub cav kub hnyiab na yom. Yog tsis muaj roj lawm ces cav kawg kub hnyiab, ces thaum kub hnyiab tuaj lawm ces yuav ua teeb meem tshwm rau nej lub neej txij nkawm, thiab ntau zaug ces yuav ua rau peb mus nrhiav txoj kev hlub ntawm lwm leej lwm tus uas tsis yog yus tus txij nkawm, vim hais tias yus tus txij nkawm hlub tsis tau yus lossis ntxiv tsis tau roj rau yus lub taub roj ntawd lawm na. Ces yog li yus thiaj li yuav mus nrhiav sab nraud nrhiav lwm leej lwm tus, es leej twg los hais mus ntsib tej tug nyuag dog dig, nws hais lus zoo me ntsis mos muag rau yus xwb ces yus lub siab twb fav lawm, yus twb ntshaw nws lawm. Yog li mas yog li peb thiaj li yuav tsum tau kawm cov lus sib hlub no es kom peb paub, es peb thiaj li paub hlub peb tus txij nkawm ntxiv roj kom puv rau nws lub taub roj, es nws txoj kev hlub mas thiaj nyob npuab ze yus, es nws thiaj li yuav tsis mus nrhiav lwm leej lwm tus sab nraud. Tab sis mas nws tso tsis tau yus tseg, tos tsis tau los txog vaj txog tsev, es ua li hais twb xav nrog yus lawm, rau qhov tias yus txawj hlub nws, nws los nws txawj hlub yus, yus los tos tsis tau rov qab los txog vaj txog tsev los pom nws, los saib nws, los nrog nws nyob. Qhov no thiaj yog lub neej txij nkawm uas peb ntshaw, thiab yog lub neej txij nkawm thaum peb ua tub hluas ntxhais hluas, es peb sawv daws ntshaw lub neej txij nkawm zoo li no. Mas yog li thaum peb sib yuav tau lawm, peb yuav tsum txawj sib hlub kom zoo tshaj li thaum peb tseem yog hluas nkauj hluas nraug, es kom tso tsis tau tseg, ncaim ib nyuag pliag mus ua laj kam xwb los twb tos tsis tau rov qab los txog vaj txog tsev. No mas thiaj li yog lub neej txij nkawm tiag tiag uas yog lub neej txij nkawm Vajtswv xav kom peb ua. Yog li peb thiaj li yuav tsum kawm hloov peb tus cooj pwm, hloov peb txoj kev xav, peb txoj kev to taub no, es peb thiaj li txawj los mus sib hlub txo lub hwj chim, los mus sib hlub es thiaj li txhawb ib leeg txhawb tau ib leeg, es txoj kev hlub no thiaj li yuav nthuav loj zuj zus ntxiv xwb. Es tsis yog hais tias yuav tsuag thiab txias zuj zus, tab sis mas tsuas muaj nthuav loj zuj zus, hlub zuj zus tuaj, ze zuj zus, nyob ze ib leeg nyob ze ib leeg, es koom tau ib lub siab lub ntsws tiag tiag li. Ces yog li peb thiaj li yuav tsum tau kawm tsib yam lus sib hlub li no. Ces yog li yam lus sib hlub thib ib uas hnub no peb yuav kawm lossis kuv coj peb los mus kawm txog yog lo lus txhawb los Doctor Chapman nws hais tias words of affirmation. Words of affirmation no mas sis peb Hmoob tsis muaj ces kuv muab txhais hais tias lo lus los mus txhawb no na. Mas nyob rau hauv yam lus sib hlub no nws kuj muaj ob peb yam lus uas peb yuav tau hais kom txhawb thiab pab tau peb tus txij nkawm. Mas yog li peb mam li los mus saib qhov zuj zus hais tias yog li cas tiag. Tab sis lo lus txhawb no no ces nws tsuas yog li no xwb. Ces vim hais tias nyob rau tej tug tib neeg mas ua li kuv hais uas tej zaum nws loj hlob los hauv lub cuab lub yig uas leej niam leej txiv nquag nquag hais lus txhawb lawv tej me tub me nyuam. Ces yog li tus me nyuam tub lossis tus me nyuam ntxhais no thaum nws loj hlob tuaj, nws to taub hais tias txoj kev hlub mas yog hais lo lus zoo los mus nplig, los mus txhawb, siv lo lus zoo hais xwb. Koj txhob lam cem, txhob lam tau lam cem phem li ub li no. Tiam sis mas yog siv lo lus zoo los mus hais, txawm koj twb yuav qhuab ntuas los koj tseem siv tau lo lus zoo los mus hais qhia nws kom nws txawj ua neej lossis kom nws txawj hloov tus cooj pwm ntawd thiab no na. Ces yog li thaum nws loj hlob tuaj nws to taub hais tias kev hlub mas yuav tsum hais lo lus zoo los mus txhawb los mus nplig. Tab sis thaum nws los mus yuav tau koj ua cas koj tsis hais ib lo lus zoo txhawb nws, koj tsis hais ib lo lus zoo rau nws na yog? Koj yuav hais dab tsi rau nws los koj cem, koj thuam nws, koj ua rau nws tsis feel good txog nws tus kheej li na yog? Luag hais tias koj manipulate nws no na. Ib pliag peb mam li saib me ntsis ntxiv thiab. Ces yog li nws zoo li ces nws lub taub roj pib qhuav zuj zus rau qhov nws tsis tau lo lus zoo ntawm koj los mus txhawb nws no na. Ces yog li nws thiaj li tsis feel love. Txawm koj yog nws tus txij nkawm los zoo li koj tsis hlub nws no los mas, zoo li koj tsis hlub nws li, yam koj ua tes dej tes num koj ua tsis txhawb nws, ces zoo li taub roj uas lub taub roj uas koj tsis ntxiv roj rau nws tiam sis mas tag zuj zus xwb no na. Ces nyob ntev zus ntev zus tsis ntev ces nws txoj kev hlub rau koj txias thiab tsuag rau qhov nws tos ntev npaum li cas los koj pheej tsis ntxiv roj rau nws, koj tsis hais cov lus zoo txhawb nws, koj muaj yam xav koj xav kom nws ua los koj tsis ua zoo hais, tab sis koj siv lo lus cem lo lus tsawm xwb no ces yog li nws tsis feel love li na. Ces yog li nws loj hlob tuaj, nws to taub hais tias kev hlub yog lo lus zoo, lo lus txhawb, lo lus nplig, tab sis nws los yuav tau koj, koj tsis ua yam ntawd ces txhais tau hais tias nws suav hais tias koj tsis hlub nws. Nws tos ntev npaum li cas los koj tsis hais cov lus zoo ntawd rau nws, ces yog li ua ua thaum kawg nws txoj kev hlub rau koj thiaj li tsuag thiaj li txias. Ces yog li ntau zaug neb lub neej thiaj li pheej sib tawm tsam, nws hais cov lus cem koj tsawm koj, nws ua yam ua hais ua mob koj siab thiab rau qhov hais tias koj tsis ua rau nws zoo siab nws tsis kaj siab lawm na. Ces tib neeg no mas yog thaum nws tsis kaj siab tuaj lawm ces nws ua tawm tsam ntxiv thiab no. Ces ntau zaug neb ob niam txiv thiaj pheej sib cav sib ceg tsis sib nkag siab, ua npaum li cas los cas zoo li ib leeg pheej tsis to taub ib leeg li no na. Mas vim yog cov lus sib hlub no xwb no na. Ces yog li koj thiaj li yuav tsum tau tshuaj koj tus txij nkawm hais tias nws txoj kev hlub yog li cas tiag. Yog nws tau taub kev hlub hais tias yuav tsum hais lo lus zoo txhawb, lo lus zoo nplig, qhuas nws no ces koj yuav tsum Pib xyaum hais cov lus no rau nws no na. Yog koj tsis xyaum hais cov lus no rau nws ces nws lub taub roj qhuav xwb os, qhuav thaum twg ces kub hnyiab kub hnyiab tuaj ces tawm tsam koj ntag no. Ces thaum tawm tsam koj ces neb sib cav sib ceg ces tsis ntev ces neb lub vaj lub tsev cia li dhau los ua tshav rog uas los mus sib ntaus sib tua tawm tsam hauv lawm na. Ces ua li kuv thiaj hais tsis yog lub tsev uas sib hlub, tab sis mas yog thaj chaw los mus ua tsov ua rog ntawm neb ob niam txiv ntag no. Ces thaum no yuav los mus kis rau neb tej me tub me nyuam thiab ces lub vaj lub tsev yuav nyob ntxhov quaj niab li no na. Ces yog li thiaj ceev faj thiaj li yuav tsum tshawb hais tias saib yus tus txij nkawm no nws yam lus sib hlub yog dab tsi es yuav xyaum hais yam lus ntawd rau nws ntag. Yus tsis txhob mus hais lus Hmoob rau nws, tab sis mas nws to taub lus Suav xwb. Yog nws to taub lus Suav koj yuav tsum kawm lus Suav hais rau nws no. Koj to taub lus Meskas nws yuav tsum xyaum hais lus Meskas rau koj mas koj thiaj nkag siab thiab no. Cov lus sib hlub no nws zoo li ntawd. Ces yog li, yog thaum koj paub hais tias koj tus txij nkawm no nws yam lus sib hlub yog kev txhawb no ces koj yuav tsum xyaum hais nws yam lus, ces thiaj li txhawb nws, ces thiaj li ua rau nws feel love, ces ua rau nws puv npo, lub taub roj puv npo li. Ces tib neeg thaum nws feel love lawm zoo li cas? Thaum nws to taub hais tias koj hlub nws, txhua yam koj ua mas ntxiv dag ntxiv zog, txhawb nws dag zog, txhawb nws lub siab, nws txoj kev hlub ces li cas? Nws tig los hlub koj xwb thaum ntawd na. Kawg tig los hlub koj, tig los ua zoo rau koj, tig los hais lus zoo rau koj, txhua tsav txhua yam nws ua ces los mus txhawb koj li thiab xwb. Ces thaum ntawd ces neb ob niam txiv kawg sib hlub li xwb mas. Koj hais nws yam lus, nws hais koj yam lus ces ua cas koj los txhawb nws, nws los txhawb koj ces neb lub neej kaj siab nrig xwb. Ces yog neb ntes tau neb tej me tub me nyuam cov lus sib hlub thiab ces neb txawj txhawb lawv, lawv txawj mloog neb ua niam ua txiv lus ces thaum ntawd lub cuab lub yig tag nrho nyob kaj siab nrig thiab sawv daws muaj txoj kev sib hlub, muaj txoj kev sib raug zoo, ces neb lub neej thiaj li kaj siab, neb thiaj li nyob sib ze, thiaj li tsis ua tshav rog rau hauv neb lub vaj lub tsev. Ces qhov no thiaj li yog ib qho tseem ceeb uas peb yuav tsum nrhiav ko taub hais tias saib yus tus txij nkawm yam lus yog dab tsi, es yus yuav los mus txhawb nws, yus yuav los hais yam lus ntawd txhawb nws kom nws txoj kev hlub no puv npo li ntag, es nws yuav tig rov qab los hlub yus ntag, es neb ob lub neej no thiaj li yuav kaj siab kaj nrig, ua dab tsi los ua tau vim neb ob leeg koom siab koom ntsws ua ke yog ib tug tiag tiag li lawm. Txiav txim siab ua ke, ua yam twg ua tiag tiag li, ib leeg txhawb ib leeg li no ces tus niam los kaj siab, koj uas yog tus txiv los kaj siab no ces neb ua dab tsi tau tiav tag li. Ces txawm ua hais lub ntiaj teb no yuav ua hais tsaus ntuj nti los neb yeej kov yeej li rau qhov hais tias neb ib leeg txawj hlub thiab txawj txhawb ib leeg no na. Ces yog li peb thiaj li yuav tsum xyaum hais yus tus hlub yam lus kom txhawb tau nws dag nws zog. When you talk their love language, they feel love, they respond. Yog li lawv thiaj li yuav tig los hlub koj. Yog li cov lus txhawb no yog dab tsi? Kuv xav coj peb saib qee yam li no. Lus txhawb no kuj tsis yog ntau ntau thiab, tej nyuag lus txhawb no ces koj thiab kuv los peb sawv daws yeej paub li yom. Tej zaum koj tus poj niam hnav tau ib daim tiab zoo, koj cia li hais tias honey, koj daim tiab koj hnav tau zoo nkauj kawg ua rau koj mas ntxim hlub kawg li. Qhov no xwb yog tias yog yam ntawd yog nws yam lus mas txhawb nws dag nws zog kawg, kav nws hnub ntawd li ntag na, kav nws ib hnub ntawd li ntag. Lossis yog koj tus txiv ho pab nqa khib nyiab mus pov tseg, koj ua tus niam tsev kuj hais ib lo lus zoo txhawb nws hais tias honey, ua tsaug cas koj pab kuv nqa khib nyiab mus thiab es ua koj tsaug, kuv mas ua rau kuv kaj siab kawg li. Tej yam nyuag me me no xwb los txhawb nws li na, rau qhov nws pom hais tias koj appreciate qhov nws ua ntawd rau koj na na. No ces yog yam ntawd yog nws yam lus no mas tej qho li no mas ua rau nws txhawb mas nws, ub, kuv tus poj niam txawj suav hais tias kuv muaj qab hau thiab muaj nuj nqis thiab no. No ces nws txoj kev hlub rau koj mas ua cas zoo li, ces nws cia li tig los mus hlub koj lawm na, thaum koj ua yog tej yam li ntawd txhawb nws na yog. No ces cov nyuag lus no nws tsis yog ntau ntau, nws yog tej yam nyuag short simple li no xwb na. No ces peb yuav tau xyaum no, peb thiaj li yuav tau xyaum. Ces cov lus affirmation no yog lo lus mus txhawb nws, yam twg nws ua zoo los koj txhawb nws, yam twg nws ho ua tsis zoo los koj, ib pliag kuv mam ho qhia peb hais tias yuav ua li cas qhia na, rau qhov hais tias peb yuav tsum qhia thiab, tsis yog hais tias nws ua tsis zoo es peb txawm cia li yuav kav liam es tsuas yog los mus tseem yuav txhawb nws kom ua phem ntxiv, tsis yog. Nws ua tsis zoo los koj yeej siv lo lus zoo los mus ntuas nws, yeej muaj lo lus zoo los mus ntuas li. Ua li kuv twb hais lawm, peb cov Hmoob uas ua mej koob na yom, koj twb yuav nplua luag los koj tseem siv cov nyuag lus mos muag paj lug los mus hais rau luag, mas luag cia li txaus siab them nyiaj li thiab no na. Yog li yeej muaj lo lus zoo hais, tsuas yog peb tsis xav hais xwb os. Yog peb xav hais mas peb yeej muaj lo lus zoo hais, txawm peb yuav ntuas luag, peb twb yuav nplua luag los koj yeej siv tau lo lus zoo hais kom luag txaus siab li thiab no na. No ces peb cov txij nkawm peb yuav tsum siv lo lus zoo hais, txawm peb twb ho yuav qhia nws kom txawj ua zoo, txawj ua haum yus siab, nws twb ho ua tsis yog yus ho yuav ntuas nws los koj yeej txawj siv lo lus zoo los mus ntuas nws kom nws mloog koj no na. Ces kuv thiaj li hais tias yog peb siv lo lus phem mas tsis muaj leej twg mloog li os, tab sis yog peb siv lo lus zoo mas koj twb ntuas nws los nws yeej khaws koj cov lus ntawd li thiab, nws pom hais tias muaj qab hau muaj txiaj ntsim no. Ces yog li peb thiaj li yuav tsum tau siv cov lus zoo los mus hais. Mas Dr. Chapman nws thiaj li hais tias, have your husband ever done anything good like taking the garbage out, paying the bills, paying gas, credit card no na? Yog hais tias koj tus txiv no puas tau ua tej yam zoo, xws li them nuj them nqi, nqa khib nyiab pov tseg, pab koj tus vaj tus tsev, pab coj koj lus fais coj mus sam roj rau. Ces yog tej yam zoo li no, no ces koj yuav tsum hais lus los mus txhawb nws no na yog. Ces yog li thiaj li Dr. Chapman nws thiaj li hais txog ib khub niam txiv uas tus leej niam na, xav kom tus txiv uas pab tha nkawd lub hoob na, yog rau qhov nkawd lub hoob tej zaum cov pheej tawm tsis tshua zoo lawm ces nws pheej xav kom tus txiv tha lub hoob, nws yeej hais hais yws yws tus txiv ntev lub hli li lawm, 90 lub hli los tus txiv pheej tsis ua li yog. Ces nws thiaj li mus ntsib Dr. Chapman, nws thiaj li hais tias, kuv yuav ua li cas es kuv tus txiv thiaj li los mus muab wb lub hoob tha xim na, rau qhov xim los tsis zoo tag lawm, kuv xav kom nws tha xim, kuv mas hais nws yws nws cem nws txog tav no los nws tsis ua li na yog. Ces Dr. Chapman thiaj li los nug hais tias koj tus txiv puas tau ua tej yam zoo thiab? Ces nws yeej tias kuv tus txiv yeej ua thiab los mas. No ces Dr. Chapman thiaj li qhia nws hais tias yog li ces txij no tod qhov kuv qhia koj ces yog li no na. Ib, koj txhob hais ntxiv txog qhov uas kom nws los tha neb lub hoob li lawm na. Rau qhov koj twb hais txog tav no ces txhais tau tias nws twb yeej paub kawg lawm na. Nws twb yeej paub kawg hais tias koj txoj kev ntshaw, koj lub siab ntshaw mas yog koj xav kom nws qee lub sij hawm los mus muab neb lub hoob no tha xim kom xim tshiab tuaj zoo nkauj tuaj es koj yuav decorate lub hoob ntawd kom zoo nkauj na na. Nws yeej paub kawg rau qhov koj twb los mus hais, koj twb los mus cem nws, yws nws, hais nws tau pes tsawg lub hli no lawm ces nws yeej paub kawg. Txij hnub no tod koj txhob hais nws ntxiv lawm, hais txog qhov yuav mus tha xim rau neb lub hoob no na. No ces tus poj niam, tus niam tsev no nws thiaj li hais tias yog kuv tsis hais es yuav ua li cas tiav mas, yog kuv tsis hais ces yeej kawg nws yeej tsis tha xim li. Tab sis Dr. Chapman, koj twb tuaj cuag kuv ces kuv qhia li no rau koj ces koj ua raws li kuv hais saib puas work no. Ces Dr. Chapman thiaj li hais qhov thib ob ntxiv tias, ok, qhov thib ib ces koj tsum tsis txhob hais nws ntxiv txog qhov tha xim rau neb lub hoob lawm. Qhov thib ob no ces thaum twg koj tus txiv ua ib yam twg zoo na, thaum twg koj tus txiv ua ib yam twg zoo lossis ho pab koj ua qee yam dab tsi no ces koj hais lo lus txhawb nws xwb na. Txhob cem nws, txhob yws nws, tab sis mas hais lo lus txhawb xwb hais tias, ho nim ua tsaug koj pab nqa khib nyiab pov tseg no na. Koj txhawb tau kuv qhov koj pab kuv nqa khib nyiab txo kuv lub zog me ntsis, tsis ua rau kuv khwv ntxiv. Ces tej yam li no thaum twg nws ua tau ib yam dab tsi zoo, koj hais ob peb lo lus txhawb nws, hais ob peb lo lus txhawb nws xwb na. Ces yog li tus niam tsev no thiaj rov qab mus tsev, nws tsis tau taub hais tias ua cas Dr. Chapman yuav kom nws ua li no, rau qhov nws txoj kev xav mas yog ua li no mas tsis tau hauj lwm li no na. Tab sis mas nws mus tsev ces nws sim, ces nws sim ces peb lub as thiv tom qab xwb nws rov qab tuaj ntsib Dr. Chapman ces nws hais tias, Dr. Chapman, kuv tus txiv cia li muab kuv lub hoob tha li tiag li, kuv txoj kev ntshaw li lawm tiag. Ces kuv yeej tsis tau hais nws li, kuv yeej ua raws li koj hais, kuv yeej tsis tau hais kom nws tha li. Thaum twg nws ua qhov twg zoo ces kuv tsuas hais ob peb lo lus txhawb nws xwb na. Ces qhov no yog thiaj li qhia tau rau tus niam tsev no hais tias, yog koj hais lus txhawb koj tus txij nkawm na, es koj txhob yws nws, koj txhob cem nws, koj txhob tsawm nws na, ces nws twb yeej paub hais tias koj txoj kev ntshaw yog dab tsi lawm no ces feem ntau nws yuav tig los mus hlub koj, nws yuav ua raws li koj txoj kev ntshaw thiab no na. Lus Meskas hais tias nws yuav reciprocate. Reciprocate no mas koj ua yam ntawd rau kuv ces kuv yuav tig los ua yam zoo rau koj thiab no na. Yog koj ua yam zoo rau kuv, kuv tig los ua yam zoo rau koj. No ces tus txiv no nws yeej paub hais tias nws poj niam xav kom nws qee lub sij hawm los tha xim rau lub hoob ntawd, nws tus poj niam txoj kev ntshaw na. Tab sis mas nws tus poj niam pheej yws nws, cem nws, tsawm nws tas zog xwb no ces txawm nws paub li ntawd los nws thab khe thub laj li na, yog ib yam li peb Hmoob hais na yog. Yus twb yeej paub tias ntawd nws txoj kev ntshaw tab sis mas hais tsawm yus phem ua luaj li, thaum twg yws yus tas zog li xwb, thab thuj laj li os na yog. Tib neeg mas nws muaj niag cooj pwm zoo li ntawd na yom. Yog koj ua zoo hais es koj txhawb nws no mas nws tias, o, kuv tus poj niam nws ntshaw na, ua li mas nws twb ua txhua yam txhawb kuv li thiab, cia kuv mam qee lub sij hawm los ua no na. Yog tias koj xyaum ua zoo rau koj tus txij nkawm na yog. Tab sis mas yog koj thuam, koj yws, koj hais tias tav twg koj mam li ua, koj tsis paub tias kuv twb hais koj tau pes tsawg lub hli no lawm, koj tsis muaj pob ntseg mloog li los cas na. Yog koj cem nws peb no, koj hais cov lus li no rau nws ces kuv tsis hais leej twg li na. Txawm yog koj tej me tub me nyuam los luag yeej thub laj li xwb, ntshe yog koj yog niam yog txiv lawm es luag lam mas lo lus lam xwb na. Kom yog luag yuav ua los ntawm txoj kev hlub tiag mas luag tsis ua na. Ntshe koj yog niam yog txiv ces luag lam, lossis yog koj yog leej txiv es koj muaj hwj chim, lossis koj yog tus txiv koj muaj hwj chim es koj demand lawm ces ntshe koj niag poj niam lam, tab sis mas luag tsis yog ua los ntawm txoj kev hlub, tab sis luag lam ua lawm xwb na. Tab sis yog yuav ua los ntawm txoj kev hlub tiag tiag mas qhov no tsis rub neb los nyob ua ke li na, yog koj demand ib pliag peb tseem saib ntxiv na. Ces yog li thiaj li siv lo lus zoo los mus txhawb los mus qhia ces luag twb yeej paub hais tias tsuav yog koj twb make known lossis koj twb yeej qhia rau nws hais tias koj txoj kev ntshaw yog dab tsi lawm no ces koj ua zoo rau nws ces nws yuav tig los ua zoo rau koj xwb no na. Ces yog li thiaj li siv lo lus zoo los mus hais, txhob siv lo lus cem lo lus tsawm. Cov lus cem thiab lus tsawm no ces tsis ua rau luag tig los mus ua yam zoo rau yus li no, luag yuav ua yam phem rau yus xwb os puas yog? Luag yuav dhau yeeb ncuab lawm no, yog koj lam cem ib leej ib tug twg, luag yeej tsis lam ua zoo rau koj li os, luag yuav ua phem rau koj xwb na puas yog? Ces txij nkawm los tib yam nkaus, txawm neb yog txij nkawm sib yuav lawm ntag, tab sis mas yog koj siv lo lus cem lossis koj tsawm nws, nws yuav nrhiav qhov phem rau koj xwb, nws tsis nrhiav qhov zoo na. Ces yog li peb thiaj li yuav tsum tau nrhiav lo lus zoo los hais, rau qhov peb yog txij nkawm tiag tiag li lawm, ces nrhiav lo lus zoo los hais nws thiaj ua yam zoo rau yus no. Ces yog li nws muaj ob peb yam lus nyob rau qhov cov words of affirmation lossis cov lus txhawb no na, nws muaj ob peb yam lus no na. Qhov thib ib ces lawv hu ua verbal compliments. Verbal compliments no ces ua li puas tas kuv twb hais, yog nws ua ib yam dab tsi zoo ces koj txhawb nws. Nws hnav cev khaub ncaws zoo los koj hais tias, honey, koj hnav cev khaub ncaws xwb koj ua rau koj zoo nraug kawg tuaj na, kuv nyiam kawg os. No mas yog compliments no na. Honey, koj rau nkawm khau lub siab koj ua rau koj sexy heev li na. Ces yog li cov lus no txhawb ces ua rau luag kaj siab luag zoo siab xwb na yog. Ces nws yog verbal compliments. Thaum koj tus txiv lossis koj tus poj niam ua ib yam dab tsi zoo ces yeej mam hais ob peb lo lus qhuas nws txhawb nws ntag no. Ces yog no yog nws yam lus mas yuav ua rau nws kaj siab ib hnub, nws zoo siab ib hnub na. Ces nws mas lub siab mas yuav tig toog tig toog tig toog nyob ze koj xwb ntag na. Xav los puag koj tam sim ntawd ntag na. Peb cov niam txiv hluas no mas nws yeej cia li los kiss koj kiag tam sim ntawd ntag thiab yog. Ces yog li qhov no yog qhov yuav rub neb los ua ke ces yuav tsum hais cov verbal compliments. Yog koj tus poj niam lossis koj tus txiv nws yog ib tug neeg uas ntshaw txoj kev lus txhawb li no, no yog nws yam lus, koj hais cov lus no los mus compliments nws mas ua rau nws kaj siab, ua rau nws nyob npuab ze koj, ua rau nws xav ua li hais, xav nrog koj nyob txhua lub sij hawm no los mas tsis xav nrug deb ntawm koj li. Ces yog li yog koj tus txiv lossis koj tus poj niam yam lus sib hlub yog verbal compliments, yeej mam hais ntxiv rau nws ntag, txhawb nws dag nws zog. Ces yam lus thib ob no mas lawv hu ua encouraging words. Encouraging words no mas peb cov lus Hmoob tsis muaj ces kuv thiaj li pheej siv lo lus txhawb xwb na yog. Qhov no mas yog koj txhawb kom nws ua tau ib yam dab tsi ntag no na. Ces luag thiaj li hais tias lo lus encourage no mas means to inspire courage, kom nws muaj courage no na. Txhais tau hais tias tej zaum nws twb xav ua ib yam dab tsi tab sis mas zoo li nws tsis muaj peev xwm, nws tsis muaj cuab kav pes tsawg no los mas. Yog peb lus Hmoob ces peb yuav hais tias nws muaj ntsis tais caus no los mas. Muaj ntsis tais caus ntshe ua tsam txaj muag, ua tsam luag ho tsis nyiam no na. Ces nws muaj ntsis thiaj li pheej tsis kam ua no ces tej zaum koj ib lo los mus txhawb xwb ua rau nws muaj zog txiav txim siab ua tau kiag lawm ntag no na. Ces yog li Dr. Chapman nws thiaj li hais txog ib tug niam tsev. Nws thiaj li hais txog ib tug niam tsev hais tias tus niam tsev no mas nws yog ib tug neeg txawj sau ntaub sau ntawv, mas nws yog ib tug good writer. Ces yog li thaum nws kawm college xwb nws twb yog ib tug good writer lawm ces nws thiaj li sau ib co article, nws sau ib co ntaub ntawv xa mus rau cov publishing kom lawv muab publish na, yog muab publish tawm rau lwm leej lwm tus nyeem na. Tab sis mas nws sau tau ob peb daim article nws muab xa mus ces lawv txawm tsis muab publish, tab sis mas lawv reject no mas lawv xa rov qab tuaj hais tias koj cov article no tsis zoo txaus es peb yuav tsis muab publish tawm rau lwm leej lwm tus nyeem no ces txawm ua rau nws poob siab nws ntshai ces nws txawm cia li tsis sau ntawv ntxiv lawm na. Ces nkawd ob niam txiv los mus sib yuav tau twb ntau lub xyoo, nws tus txiv pheej tsis pay attention rau tus niam tsev no li na yog. Nws tus txiv rau siab ntso khwv noj khwv haus yuav ua li kom tau nce nyiaj ntxiv xwb na yog, ces nws tsuas rau siab ntso rau nws lub neej uas khwv noj khwv haus ces nws hnov qab txog nws tus poj niam lawm. Ces yog li muaj twb ntev xyoo tom qab no nws mam li rov qab los mus pib pay attention rau nws tus poj niam. Ces yog li cas nws mam li los mus saib cas nws tus poj niam no sau tau ib co ntaub ntawv zoo na, nws muab los nyeem na yog. Ub, ntxim siab txaus siab nws thiaj li pom hais tias kuv tus poj niam no nws yog ib tug neeg txawj sau ntawv heev li sav. Sau tau cov ntawv no mas koj nyeem mas ua li ua rau koj pom ib daim duab meej kiag li lawm na. Mas yuav zoo lwm leej lwm tus nyeem los yuav txhawb tau lawv, yuav pab tau lawv li thiab los no ces nws thiaj li los mus hais rau nws tus poj niam tias honey, koj cov ntaub ntawv no zoo ua luaj li lawm sav, muab xa mus rau kom lawv publish na. Kuv nyeem tag mas txhawb kuv kawg li na. Lwm tus nyeem los kuv ntseeg hais tias yeej yuav txhawb lawv li thiab na. No ces nws ob peb nyuag lo lus no txhawb tus niam tsev no xwb na. Ces thaum nws hais cov lus txhawb tus niam tsev no tag ces tus niam tsev ntawd cia li los mus thim xav hais tias ua, ntshe kuv cov ntaub ntawv no ntshe yeej zoo tiag thiab pob, ntshe thaum ub uas kuv xa mus es lawv muab reject lawv tsis kam los ntshe yog thaum ntawd kuv tseem hluas heev thiab xwb pob, yog kuv xa rov qab mus no nyaj luag yuav ua. No ces nws cia li txiav txim siab muab nws cov ntaub ntawv ntawd xa mus rau publisher ces lawv muab publish, lawv cia li muab publish. Ces tam sim no nws yog ib tug niam tsev uas sau ntaub sau ntawv, good writer, sau ntaub sau ntawv li lawm, nws yog ib tug famous person li na yog. Vim yog nws tus txiv lo lus txhawb xwb na na. Nws tus txiv lo lus txhawb hais tias kuv nyeem tag mas yog ib co lus zoo, ib co lus txhawb lwm tus los yuav txhawb tau lawv thiab no xwb na. Ces koj saib tus niam tsev no tau ntau lub xyoo, nws tsis muaj peev xwm, nws tsis muaj cuab kav rau qhov hais tias thaum nws ua ib zaug na, ces luag reject nws, luag tsis yuav lawm na. Ces nws xav hais tias ntshe kuv ua dua los ntshe xyov puas muaj leej twg txaus siab rau thiab los no ces nws txawm cia li kav liam li lawm. Tab sis yam ntawd yog yam nyob hauv nws lub siab, yam ntawd yog yam nws yeej nyiam, yam ntawd yog ua li hais nws qhov gift, nws qhov koob hmoov no los mas, yog peb cov ntseeg ces peb hais tias yog txoj koob hmoov uas Vajtswv muab pub rau nws no los mas. Ces yog li nws tus txiv lo lus txhawb ntawd xwb muaj peev xwm ua rau nws muaj cuab kav ua tau no na. Ces yog li ntau zaug koj tus txij nkawm, koj tus txiv lossis koj tus poj niam, nws muaj peev xwm, nws muaj ib txoj koob hmoov uas Vajtswv muab cob rau nws, tab sis mas ntshe nws tsis muaj cuab kav los ua rau qhov hais tias tsis muaj leej twg txhawb nws ib zaug li no na. Ces yog koj yog tus txiv, koj yog tus niam, koj yuav tsum yog tus txhawb nws ntag no na. Ces koj sim soj ntsuam seb nws qhov koob hmoov yog dab tsi no na. Ces tej zaum koj los mus txhawb nws ces nws yuav ua tau ntag na. Tej zaum koj tus txiv yeej yog ib tug muaj peev xwm kawg thiab, nrog luag ua txwj thawj txwj laug los yeej tau, nrog luag ua txwj laug los yeej tau. Tab sis mas nws tsis kam lig dej lig naum rau qhov hais tias xyov nws pheej muaj qhov niag ntshai tias xyov yus ua puas tau no na yog. Xyov yus ua puas tau, tab sis tej zaum koj tib lo lus txhawb xwb, yog koj paub hais tias qhov ntawd yog nws txoj kev ntshaw na, qhov ntawd yog qhov nws ntshaw lawm, ces koj hais lo lus txhawb nws, nws yuav muaj peev xwm no na. Tej zaum koj tus poj niam yog ib tug xav ua business na, xav qhib ib lub lab na yog. Nws txoj kev ntshaw yog li ntawd, tab sis mas nws pheej xav tias xyov yus ua puas tau, xyov yus puas muaj peev xwm txaus lawm no yog. Es koj yog leej txiv, koj los mus hais ib lo lus zoo txhawb nws hais tias honey, kuv saib mas koj yeej muaj peev xwm, koj yeej txawj ntse txaus, koj muaj peev xwm, koj yog qhib lab, ib lub lab restaurant los yeej qhib tau, koj yog ua ib lub business los koj yeej ua tau. Koj yeej muaj peev xwm, kuv paub hais tias koj yeej muaj peev xwm, koj ua ces kuv txhawb koj kiag ntag. Koj yog koj tus txiv koj txhawb nws li no, nws muaj peev xwm nws mus ua, ua thaum ua tau sawv li thiab tiag. Ces yog li lo lus txhawb no muaj hwj chim txhawb tau peb ua yam peb xav hais tias peb ua tsis tau ntag no na. Encouragement no muaj peev xwm, cov lus no nws muaj hwj chim txog qhov hais tias nws muaj peev xwm ua rau peb ua yam uas peb xav hais tias ntshe peb ua tsis tau no na. Ces yog li koj saib cov lo lus txhawb no nws muaj power npaum li cas no na. Ces koj xav hais tias yog koj tej me tub me nyuam koj pom hais tias lawv keej yam ntawd, lawv txawj yam ntawd, lawv ntshaw yam ntawd, koj yeej meem hais lus txhawb, uas koj yog niam yog txiv yeej meem hais lus txhawb ntag. Koj hais lus txhawb nws, nws muaj peev xwm yuav ua tau yam ntawd tshwm sim tuaj li ntag. Rau qhov nws paub hais tias kuv niam kuv txiv pom hais tias kuv ua tau, kuv niam kuv txiv txaus siab txhawb kuv no ces thaum ntawd luag nqis tes zog ua li lawm ntag ces luag ua tau tiag tiag li lawm thiab no. Ces yog li cov lus, cov encouragement words no yog ib co lus tseem ceeb uas peb yog niam yog txiv los peb yuav tau hais txhawb peb tej tub tej ntxhais. Yus ho yuav tau hais txhawb yus tus txij nkawm, yus tus poj niam lossis yus tus txiv. thiab txhawb yus tej phooj tej ywg lwm leej lwm tus. Peb ua cov nyob rau hauv pawg ntseeg txhawb peb tus xib fwb, txhawb peb tej txwj laug, peb cov tuav dej tuav num hauv pawg ntseeg kom luag rau siab ntso ua thiab kom luag kub siab lug ua, rau qhov tias yog koj txhawb lawv, koj hais lo lus zoo txhawb lawv mas luag kub siab, luag kaj siab tias, kuv ua li no zoo li muaj qab hau thiab muaj tus tod kuj qhuas thiab kuj txhawb lawv thiab lawv hais yus paub ces thaum ntawd yus kub siab thiab no na. Ces yog li lo lus txhawb no thiaj li yog ib co lus tseem ceeb, lo lus zoo uas ib leeg yuav tsum xyaum hais rau ib leeg, tsis hais hauv peb lub neej txij nkawm, tsis hais hauv peb lub cuab lub yig, tsis hais hauv peb pawg ntseeg, hauv community. Yog koj pom leej twg ua tau tes dej tes nuv zoo lossis koj pom hais tias nws muaj peev xwm, ces hais lo lus zoo txhawb, yuav ua rau nws muaj peev xwm ua yam nws xav hais tias ntshe nws ua tsis tau na. Ces yog li tej yam no thiaj li yog tej yam peb yuav tau xyaum hais lo lus los txhawb no na. Mas Dr. Chapman nws thiaj li qhia ntxiv hais tias encouraging someone in an area that he or she already have interest. Mas kev uas peb yuav hais lo lus txhawb no mas yuav tsum yog txhawb tus uas nws twb yeej ntshaw yam ntawd lossis nws muaj qhov interest rau yam ntawd no na. Yog hais tias nws twb yeej tsis nyiam yam ntawd, nws twb tsis interest yam ntawd, koj hais lo lus txhawb nws ces tsis yog koj txhawb nws ho koj yuam nws lawm no. Ib yam li peb cov ua niam ua txiv na, yog puas yog? Koj saib kuv muab piv txwv li no na. Koj tus me nyuam ntawd nws twb tsis xav mus kawm ua doctor li, tab sis mas koj ntshaw ntshaw kom tau ib tug doctor ces koj cia li muab nws yuam mus ua doctor, koj tias koj twb txawj twb ntse thiab ces tsij mus kawm ua doctor xwb mas no yog. Tab sis mas niag me nyuam ntawd nws lub siab mas yeej tsis xav txog doctor li na yog. Yeej tsis xav txog doctor, nws mas xav mus kho tsheb, nws mas xav mus xyaum kho tsheb, kov tsheb, kho tsheb mas txawj kho tsheb kawg nkaus li os. Tab sis mas koj hais tias txawj ntse npaum koj ces mus kawm doctor no, no mas tsis yog txhawb lawm no na. No mas yog koj yuam nws kom ua li koj siab xav lawm no. Kev txhawb lossis encouraging words no mas koj yuav tsum yog txhawb yam uas nws twb nyiam no na, nws twb ntshaw no na. Yog hais tias nws yeej ntshaw xav mus kawm ua doctor thiab tab sis mas nws pheej xav tias ab xyov yus ua puas tau ne, xyov yus puas yuav muaj peev xwm txaus ne, xyov puas yuav muaj nyiaj txiag txaus rau yus mus kawm ua doctor ne no ces yog hais tias nws twb yeej ntshaw kawm ua doctor thiab no mas koj mam li txhawb nws no mas thiaj li yog no na. Ho yog tias twb tsis nyiam li es koj pheej lam pheej hais nws no ces txhais tau tias koj yuam nws xwb no ces qhov no mas tsis pab nws li na, tsis pab nws li no na. Ces tib yam nkaus li peb cov txij nkawm no li thiab. Yog koj tus poj niam lossis koj tus txiv twb tsis nyiam twb tsis ntshaw yam ntawd tab sis mas koj pheej yuam nws tas zog no ces tsis yog lawm. Yam no mas tsis ua rau neb nyob ua ke no na, yam no tsis yog rub neb los ua ke ho yam no mas yuav ua rau neb haj yam txav deb no, qhov tias yog koj pheej yuam nws no ces nws haj yam yuav tawm tsam koj ntag no. Rau qhov yam ntawd twb tsis yog yam nws ntshaw na. Yog yam nws ntshaw koj txhawb nws no mas nws txaus siab hlo li na, thiab nws tias o kuv tus txiv lossis kuv tus poj niam no hlub kuv, nws yuav txhawb kuv no na. Tab sis yog yam nws twb tsis nim ntshaw, nws twb tsis nim nyiam ua li, koj pheej yuam nws no ces thaum ntawd ces nws muaj qhov kev xav tias tus txiv lossis tus poj niam cas pheej yuav yuam yus ua yam yus twb tsis nim ntshaw luaj li ne, ces thaum ntawd nws yuav meem txom rau koj thiab ces yuav rov qab hais lus hnyav rau koj ces thaum no neb yuav tawm txim ntag, yuav muaj kev sib cav sib ceg ntag no na, yuav muaj teeb meem loj tuaj ntag no na. Ces yog li cov lus encouraging words lossis cov lus txhawb no mas nco qab ntsoov hais tias yog koj twb paub hais tias nws ntshaw yam ntawd lawm tab sis mas zoo li nws pheej tsis muaj cuab kav pes tsawg xwb no mas koj mam li hais lus txhawb nws ntag no. Mas thiaj li yog, ho yog hais tias yog yam ntawd yog yam koj ntshaw tab sis tsis yog yam nws ntshaw es koj pheej yuam nws no ces yog yuam lawm no, yuam mas tsis yog txhawb lawm os, yuam mas txawv lawm no na, mas txhob yuam, yuav tsum yog lo lus txhawb mas thiaj li yog no na. Ces yog li koj thiaj li yog tias yam ntawd twb yog yam nws ntshaw lawm no ces koj mam li hais tias, honey, kuv paub hais tias qhov no koj ua tau kawg no na, kuv paub hais tias yam no koj ua tau kawg, kuv txhawb koj ntag, kuv nyob no kuv mam txhawb koj ntag no ces thiaj li txhawb nws zog mus ua yam uas nws xav hais tias ntshe nws ua tsis tau no na. Ces nco qab ntsoov, words of encouragement no mas yog los mus txhawb yam uas nws twb yeej xam pom lossis nws twb yeej ntshaw lawm no mas thiaj li yog encourage no. Tsis yog li no ces yog koj ntshaw es koj ua tsis tau es koj yuam kom nws ua rau koj, ntshe rau qhov koj xav tias ntshe nws yuav ua tau no xwb na, ces qhov ntawd ces tsis work, qhov ntawd tsis rub neb los nyob ua ke, tab sis qhov ntawd mas yuav muab neb sib cais no na. Ces nco qab ntsoov, yog koj yuav hais lo lus txhawb kom nws ua tau no mas yuav tsum yog yam nws twb ntshaw lawm koj mam li hais no na. Ces qhov uas message uas koj hais lo lus txhawb ntawd ces yog koj qhia rau nws hais tias, kuv paub hais tias koj ua tau, kuv hlub koj thiab kuv nyob no txhawb koj ntag. Muaj dab tsi tu ncua kuv yog tus yuav pab koj, kuv yog tus yuav txhawb koj no na. Ces cov words of encouragement no ces tiag tiag ces koj yeej hais li ntawd rau nws no los mas luag hais na, lub ntsiab lus tiag tiag ces koj yeej hais tias kuv nyob no ntag, kuv paub hais tias koj ua tau, koj ntshaw qhov no, kuv nyob no, kuv yuav txhawb koj, kuv yuav pab koj, dab tsi tu ncua los kuv nyob no ntag. No ces qhov no yog ib co lus uas muaj hwj chim, muaj peev xwm txhawb tau tus tib neeg ntawd los mus ua yam uas nws xav hais tias ntshe nws ua tsis tau ntag no. Ces yog li nws thiaj li muaj hwj chim no, nws muaj power no. Ces yog li nco qab ntsoov, txhawb yog tias koj pom hais tias nws yeej ntshaw yam ntawd. Ib yam lus ntxiv mas luag hais tias kind words. Kind words no mas yog lo lus uas zoo, lo lus mos muag no los mas yog muab txhais ua lus Hmoob na. Ces Doctor Chapman nws thiaj sau hais tias kev hlub mas yog kindness, love is kind no na, hais tias kev yog hlub lawm no mas yog kev zoo xwb no na. Ces yog kev zoo xwb no ces yog thaum koj yuav hais kev zoo uas koj yuav verbalize, koj yuav siv lo lus los mus hais lawm na, no ces koj cov lus ntawd yuav tsum yog lus zoo thiab no na. Kev hlub mas tsis lam hais lus phem no na, rau qhov lus phem mas tsis yog love lawm os. Love no mas yog kindness. Kev hlub mas yog kev hlub, ces yog koj yuav hais tawm uas siv lus hais lawm no ces cov lus ntawd los yuav tsum yog lus sib hlub thiab no na. Yuav tsum yog lus zoo, lus txhawb, lus nplig, es txhob yog lus phem, lus cem, lus ntxub, rau qhov cov lus phem, lus ntxub, lus tsawm ntawd ces nws tsis yog kev hlub li lawm no na. Ces yog li, yog koj hlub ib leeg ib tug twg no mas cov lus koj hais rau tus tib neeg ntawd yuav tsum yog cov lus zoo, lus mos muag, lus hlub tiag tiag no na. Tsis yog lus cem, lus tsawm, yuav hais lus phem rau tus tib neeg ntawd no na. Ces yog li lawm, yog peb yog txij nkawm es peb sib hlub lawm no ces cov lus koj hais rau koj tus txij nkawm yuav tsum yog ib co lus zoo no na. Yuav tsum yog ib co lus zoo, ib co lus txhawb, lus mos muag, lus nplig, es tsis txhob yog lus phem, lus cem, lus tsawm, dev tswm, cem lwj cem liam no los mas ua li peb lus Hmoob hais na, yog cem lus dev lus npua, cem lwj cem liam, cem ua saib tsis taus no na, ces cov no tsis yog kev hlub li no na. Ces yog peb hlub tiag no mas thaum cov lus tawm hauv peb lub siab thiab tawm hauv peb lub qhov ncauj tuaj mas yuav tsum yog tawm cov lus zoo xwb, tsis yog lus phem no na. Mas koj saib luag thiaj li hais tias tib kab lus xwb nyob ntawm koj hais xwb na, luag xam maj ntes tau li hais tias nyias txawv nyias li no na puas yog? Ib yam lo lus hais tias I love you no puas yog, kuv hlub koj no na puas yog? Yog koj hais tias kuv hlub koj, txawv li koj hais tias kuv hlub koj, yog, rau qhov hais tias kuv hlub koj no mas tias I love you. Ho yog tias kuv hlub koj no mas zoo li koj muaj qhov question mark hais tias I love you no na, yog kuv thab nim hlub koj es koj nim xav hais tias kuv hlub koj no na, yog nws zoo li ntawd lawm na, yog kuv hlub koj honey no mas kuv hlub koj tiag tiag, I love you honey, mas yog kuv hlub koj tiag tiag yog I love you, no way, kuv tsis nim hlub koj no na, yog. Ces saib koj lub tone of voice hais tias the way you say it no na, luag thiaj li hais tias koj hais, qhov koj hais ntawd na, the way koj hais ntawd na, muaj peev xwm qhia tau rau tus sab tod hais tias koj hais zoo los hais phem li na. Mas luag tsis yog mloog koj cov lus ntawd xwb os, luag mloog the way koj hais thiab no na. Yog koj hais tau yeej yog zoo tiag no mas cov lus koj hais ntawd thiaj li muaj qab hau thiab no na. Ho yog koj siv koj lub tone of voice, koj siv lub suab nyaum, lub niag suab phem no los mas, nyaum hais lus tsiv tsais no los mas, no ces txawm koj siv cov niag lus zoo kuv hlub koj los luag ntes tsis tau hais tias kuv hlub koj, luag hais tias koj hais lus phem xwb os no na. Ces yog li cov lus hlub no koj thiaj li yuav tsum tau siv lub suab kom thwj no los mas, lub tone of voice no ces yog lub suab no los mas, siv lub suab kom zoo. Rau qhov ntau zaug peb tau taub yuam kev li thiab no, yog peb ua txij nkawm kuv paub tias nej yeej muaj tej yam li. Koj twb xav hais tias koj hais lo lus zoo rau nws tiam sis cas nws hais ib lo lus nyaum nyaum tod tuaj rau koj thiab na, yog wow, kuv hais lo lus zoo rau koj xwb xyov cas koj lam hais ib lo lus nyaum ua luaj tom koj tuaj rau kuv es saib tsis taus kuv li thiab na yog. Tiam sis mas twb yog vim hais tias thaum koj hais mus mas koj tsis siv lub suab zoo hais no na, koj txawm hais lub suab nchav tsawv thiab no na yog. Ces nws mloog raug mas nws tsis yog lo lus li koj xav lawm ho, nws mloog mas yog lo lus tsawm tsis tsawv lawm ntag no, ces nws thiaj li xa ib lo lus nkhaus tsawv tod tuaj rau koj thiab ces thaum ntawd koj ho chim kiag tam sim ntawd ces koj xa ib lo lus nyaum tsawv phem tsawv rov qab rau nws ces neb cia li sib ceg kiag li lawm no na. Mas kuv tsis paub hais tias xyov nej puas muaj, tab sis wb ob niam txiv yeej muaj ntau zaug li no li thiab. Kuv twb xav hais tias kuv hais lo lus zoo xwb, tiam sis ua cas nws hais ib lo lus nkhaus ua luaj tuaj rau kuv ces meem kuv txom ces thaum ntawd kuv txawm zoo li saib tsis taus yus lawm thiab na. Yog yus twb hais lo lus zoo lawm sas, tiam sis cas nws txawm hais lo lus phem tuaj ces yus hais kiag hnyav tsawv rau nws ces nws hais hnyav tsawv tuaj ces tib pliag xwb ces sib ceg li lawm thiab. Ces tiag tiag yus qhov intention na yog qhov uas yus hais tiag tiag mas yog hais qhov zoo xwb, tab sis mas vim yus tsis siv lub suab zoo ces thaum ntawd ces tej lo nkaus nws ces nws tsis yog lo lus zoo lawm ho tej lo lus phem rau nws lawm no mas nws muab txhais tau li ntawd lawm no mas. Ces yog li nws thiaj li xa ib lo lus phem phem tod tuaj thiab ces thaum ntawd neb thiaj li yuav sib ceg no na. Ces yog li luag thiaj li hais tias yog koj siv lo lus hlub mas yuav tsum siv lo lus zoo, tsis yog lo lus zoo xwb tiam sis mas yuav tsum siv lub suab kom nrov zoo thiab. Txhob hais nyaum no na, hais kom soft no los mas, lub suab kom mos muag zog no los mas, es nws thiaj li ntes raug no, nws thiaj tsis ntes yuam kev no na. Ces thiaj li tseem ceeb hais tias thaum peb hais cov lus no los lub suab los ib vim tseem ceeb li thiab, koj yuav tau siv lub suab zoo los hais thiab no na. Ces nws thiaj li hais tias, yes, yog peb yeej share tau lossis peb yeej qhia tau peb tus txij nkawm yam uas mob peb siab, yam uas nyob hauv peb lub siab, yam uas ua rau peb chim rau peb tus txij nkawm li os. Tab sis mas tsis yog koj cem nws, koj tsawm nws, tsis yog nws ua hawj koj lossis nws ua mob koj ces koj cia li muab nws tsawm lwj tsawm liam no na yog. Tab sis mas txawm nws ua mob koj los koj ua zoo hais rau nws li os, koj yeej ua zoo qhia tau rau nws hais tias, ho nws qhov pas tau koj ua ntawd cas yuav ua rau mob kuv zoo li koj ua saib tsis taus kuv pes tsawg na, ces cia li ua rau kuv tu siab rau koj li lawm ho ni. Nyaj nyaj tsis yog li ntawd pom no na yog. Ces yog koj ua zoo qhia li ntawd ces yog tsis yog li ntawd los nws yeej hais tias ho ni tsis yog li ko, ntshe koj tau taub yuam kev xwb, thov txim os. Kuv yeej yog hais lo lus zoo rau koj xwb os, kuv yeej xav ua qhov zoo rau koj xwb os, thov txim yog hais tias ho ua rau koj mob siab lossis ua rau koj tu siab no ces nws yeej hais lo lus zoo ces txawm nws ua tau qhov mob koj zog los yog koj ua zoo hais nws ces nws clarify ces zoo li rub neb ua ke, tsis yog yuav ua rau neb sib tawg no na yog, yuav tsis ua rau neb uas sib cav sib ceg na. No ces yog hais tias ho nws yeej ho txhob txwm ua es thaum nws chim rau koj nws ho txhob txwm ua lawm los koj ua zoo qhia rau nws ces nws ho xav tias o ho ni thov txim lauj, cas kuv ho ua tau qhov no mob koj lauj, ntshe twb yog kuv ho ib nyuag chim zog rau koj lawm thiaj li ho tau cem koj hnyav zog lawm los thov koj ho zam txim thiab no ces neb qhov kev sib txuas lus no thiaj li tsis ua rau neb sib cav sib ceg li ob lub nplaum uas yuav tawg no na. Tab sis mas yog koj ua zoo hais nws, txawm nws ua mob koj los koj ua zoo hais nws, siv lo lus mos muag, siv lub tone lub suab zoo hais nws no ces nws yuav qhia tau rau koj, ua rau nws xav ib ob lwm no na. Yog nws yeej chim chim rau koj thiab no los ua rau nws xav ib ob lwm tias, o, cas kuv lam ua phem rau kuv tus poj niam, nws twb hais lus zoo rau kuv xwb xyas no ces nws rov qab tu siab rau yam nws ua no ces nws kawg los thov txim xwb tias ho ni lauj, cas pas tas kuv lam mus xuaj ua luaj, kuv tau cem koj phem ua luaj li lauj, thov koj zam txim lauj no ces koj zam txim rau nws ces neb kawg make up xwb, yog make up ces zoo siab kaj siab xwb mas yog. Ces yog li luag thiaj li hais tias siv lo lus zoo lo lus mos muag hais no na yog. Txawm uas nws twb ua mob koj lawm los koj yeej yuav tsum qhia nws, nws thiaj paub, tsis hais tias muab zais nrhis hauv nruab siab es khaws chim no na. Tsis yog hais tias nws twb ua hawj koj twb ua mob koj lawm ces yus khaws tso hauv nruab siab mas chim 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 tab sis tsis qhia nws li mas thaum twg nws ua ib qho txhaum mas nrov toog kom nws tuag kiag, tsis yog li ntawd os. Txawm nws ua hawj koj los koj ua zoo, thaum lub siab ib nyuag nqig zog lawm ces yus mam li ua zoo hais tias, ho ni qhov pas tas koj ua cas zoo li ua rau kuv tu siab luaj, cuag li koj saib tsis taus kuv li es koj ua li ntawd mas mob mob kuv lub siab heev li os no na. No ces nws thim xav, nws thiaj tias, ua, ho ni kuv qhov intention mas tsis yog li ntawd, ho ni kuv tsis yog ua li ntawd los tsis yog tias nws yeej txhob txwm intent ua mob koj no los nws xav ob lwm mas nws thiaj li mas, o, ho ni thov txim lauj, cas kuv lam ua li ntawd rau koj tiag, twb yog koj ua li no ua rau kuv chim chim es kuv thiaj li ho txhob txwm ua li no thiab los ho thov koj zam txim thiab lauj no ces neb muaj kev sib zam txim, neb muaj kev sib txuas lus, sib tau taub, sib nkag siab, koj ua mob nws los nws ua zoo qhia koj, nws ho ua mob koj los koj ua zoo qhia nws no ces neb muaj txoj kev sib tau taub, sib nkag siab ces sib hlub sib zam txim ces yeej zoo kawg zoo xwb no na, tsis muaj qhov phem li no na. Ces yog li txhais tau hais tias thaum twg ib tug txawm ho ua mob ib tug los ua zoo qhia li ntawd, qhia tias qhov koj ua no yeej ua rau kuv tu siab, qhov koj cem kuv no yeej ua rau mob kuv siab, yeej hawj kuv, yeej ua rau kuv ua li hais kua muag poob ntag no na. No ces nws thiaj li paub hais tias yam nws ua ntawd yeej ua txhaum tiag tiag li lawm, ces nws thiaj li paub los mus thov txim thiab lees txim no na. Ces yog li peb yuav tsum qhia, tab sis mas siv lo lus zoo qhia no mas txhob cem, txhob thuam. Koj cem thiab thuam ces yeej kawg yeeb ncuab, yeeb ncuab mas thiaj li cem thiab thuam thiab thiaj li yuav sib tawm tsam sib tua, sib tua ntag puas yog? Ces yog neb ob niam txiv mas neb tsis yog yeeb ncuab, neb yog sib hlub no na, mas txhob siv lo lus cem tsawm, cem phem, cem lwj cem liam, tsis siv cov lus ntawd li no na. Rau qhov yus yog niam txiv mas siv lo lus zoo xwb, txawm tus tod ua mob yus zog los yus ua zoo qhia nws ntag, yus ho ua mob nws zog los nws ua zoo qhia yus ntag kom yus txawj hloov, yus txawj ho thov txim, yus ho pom hais tias ua li no mas yus tus poj niam lossis yus tus txiv tsis nyiam mas lwm zaus txhob ua ntxiv lawm no. Ces qhov neb sib qhia siab no yog qhia kom yus txawj hloov ntag no na, tsis hais tias muab zais cia ho tsis qhia thiab os. Yuav tsum qhia ntag, tab sis mas ua zoo qhia tus tod thiaj li yuav mloog, ces nws thiaj li paub hais tias yam yus ua no ua rau yus tus poj niam mob siab, ua rau yus tus txiv tu siab no ces lwm zaus nws tsis ua ntxiv lawm thiab no, nws txawj ceev faj lawm thiab no mas. Yus los yus txawj ceev faj, nws los nws txawj ceev faj no ces yus siv cov lus zoo hais lawm xwb no ces muaj qab hau no. Ces yog li, yog thaum koj tus txiv koj tus txij nkawm ho mob siab nws ho hais hnyav zog tuaj los ua zoo mloog, es ua zoo tig los mus hais tias honey, qhov kuv intention rau koj tsis yog li ntawd no na, no ces koj thiaj paub clarify no na. Ces yeej mloog ntag, cia nws qhia kom tag nws lub siab lub ntsws hais tias qhov ntawd yog dab tsi tiag, ces koj mam li qhia koj lub siab lub ntsws rau nws thiab no ces thiaj li muaj txoj kev sib to taub. Tab sis nco qab ntsoov siv cov lus mos muag, cov lus zoo, lus sib hlub los mus hais xwb no na, lus tau taub los mus hais xwb es txhob cem, txhob lam tau lam thuam lam cem no na. Ces yog koj tau ua txhaum lawm los koj yuav tau thov txim, yog nws tau ua txhaum lawm los cia nws thov txim. Ces yog nws thov txim no los yus yuav tau zam txim, yus ho thov txim los nws yuav tau zam txim thiab no na yog. Ces neb ob niam txiv mas yuav tsum sib thov txim sib zam txim thiaj li muaj txoj kev sib hlub, txoj kev loj hlob no na. Mas yog you seek to understand, yog los mus sib to taub, yog yus ho ua txhaum lawm ces kawg thov txim xwb. Ces yus thov txim nws kawg zam txim thiab xwb, ces sib qhia siab no es kom txoj kev sib hlub no loj hlob zuj zus no na. Mas luag thiaj hais tias love does not keep scores of the wrong, hais tias txhob muab yav qub qab los hais ntxiv lawm. Txoj kev sib hlub los hais lus sib txhawb no mas txhob muab yav qub los mus hais lawm. Yav qub ces tag lawm, ces yog ua txhaum lawm ces nws thov txim ces yus zam txim ces tsis muaj ntxiv lawm, txhob muab coj los mus hais lawm. Rau qhov peb sawv daws ua neej no peb sawv daws yeej yog neeg txaug neeg txhaum, peb yeej tsis perfect, peb yeej tsis ncaj nceeg txaus. Ces ntau zaug yus yeej ua yam tsis haum yus tus txij nkawm siab, nws yeej ua ntau yam tsis haum yus siab. Tab sis mas yog yus paub lossis nws paub nws twb thov txim ces yus zam txim zam tag ces muab cia, muab faus cia no mas txhob coj los mus hais ntxiv. Thaum twg muaj teeb meem los yog tias thaum mas koj ua li no, thaum koj hais li no. Yog neb pheej hais cov lus no ces neb yeej yuav sib cav sib ceg tsis paub xaus no na. Yog li tej laus thiaj ntuas peb hais tias yam dhau lawm txhob muab hais ntxiv lawm no na. Ces yog li dhau tag lawm ces tso tseg cia tiag tiag li, muab faus mus li. Yog tias nws twb thov txim, yog nws tsis tau thov txim ces koj yuav tsum qhia kom nws paub es nws thov txim no na. Ntshe koj ho tsis tau qhia nws thiab es nws thiaj tsis paub es nws thiaj li, koj pheej khaws cia nruab siab, koj ho tsis qhia nws ces nws tsis paub ces nws tsis paub los thov txim ces koj ho tsis txaus siab rau nws thiab no ces yog tim koj thiab no na. Yog nws yeej txhaum tiag lawm ces koj yuav tsum qhia tias honey, qhov koj ua no mas mob kuv, hawj kuv, ua rau kuv tu siab kua muag poob no ces nws kawg tias honey thov txim lauj no ces nws thov txim ces koj zam txim ces zoo xwb no na. Ces yog li peb thiaj yuav tsum sib qhia siab, txhob khaws cia, txhob muab coj los hais ntxiv lawm. Yam tag lawm ces tag, yog nws twb thov txim lawm ces forgive, zam txim ces zam li na. Mas yog li peb yuav tsum ua lub neej li no thiaj li muaj txoj kev sib hlub nyob rau hauv peb lub neej no na. Ces yog li peb yuav tsum zam txim, tus thov txim ces peb yuav tsum zam txim, zam txim ces thiaj li qhia tau hais tias kuv hlub koj es kuv zam qhov koj ua txhaum lawm no na. Ces yog li tus uas ua txhaum lawm nws thiaj paub tias vim kuv hlub koj tab sis mas tib ntsais muag xwb kuv ua tau mob koj lawm, thov koj zam txim na. Ces yog txoj kev sib hlub mas nws thiaj li muaj txoj kev thov txim thiab nws muaj txoj kev sib zam txim no na. Ces yog neb sib hlub ces yuav tsum muaj txoj kev thov txim thiab muaj txoj kev sib zam txim, neb txoj kev txij nkawm thiaj yuav loj hlob thiaj yuav zoo no na. Ces ib qho ntxiv uas twb yuav los xaus thiab tab sis peb lub sij hawm los kuj tag li lawm thiab, ces cia kuv hais ob peb los es peb mam li xaus lus txog qhov no. Nej ntes tau lub ntsiab lus tseem ceeb no kuv ntseeg na. Ces humble words no ces yog ib yam lus ntxiv mas yog uas txo kev txo hwj chim. Love makes requests, not demands. No ces kev hlub mas nws thov, nws tsis yuam no na, li pas tas peb hais na. Nws thov, yog koj xav kom nws ua dab tsi mas koj ua zoo thov nws, koj ua zoo hais nws no na. Koj tsis yog cia li yuam kom nws ua no na. Koj ntshaw dab tsi, koj xav kom nws hloov li cas ces koj siv lo lus zoo los mus hais nws, qhia nws, thov kom nws ho pab hloov qhov no lossis pab koj ua yam no ua yam tod. Es tsis txhob yuam nws hais tias, ntsej muag nqa khib nyiab pov tseg mas koj tsis muaj qhov muag pom li los cas. Yog koj hais li no ces koj tus txiv los koj tus poj niam ntxub koj tam sim ntawd li ntag na, nws yeej tsis ua li thiab ntag os. Tab sis koj hais tias, honey, thov koj pab nqa khib nyiab saib yom, mob kuv nrab qaum me ntsis kuv nqa tsis tau na. No ces koj siv lo lus zoo hais ces luag yeej ua xwb na. Tab sis koj siv lo lus phem mas luag tsis ua ib zaug li na. Ces yog li neb ob niam txiv, neb ib tug tsis yog me nyuam yaus, es ib tug yog tus laus na, tab sis neb yog sib luag na, mas koj tsis txhob treat koj tus txij nkawm li nws yog ib tug me nyuam yaus na, nws yog ib tug laus lawm. Koj yuav tsum treat nws, saib taus nws li nws yog koj tus txiv, saib taus nws li nws yog koj tus poj niam. Nws tsis yog tus niag me nyuam yaus tsis paub tab es koj yuav cem nws, koj yuav yuam nws kom ua li ub li no na. Nws yog ib tug neeg laus lawm, hais dab tsi ua zoo hais, yog xav kom nws hloov dab tsi, thov kom nws hloov. Make requests, not demands. No thiaj li yog lub neej txij nkawm sib hlub tiag.